Thaja ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯄꯣꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ, ꯑꯐꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ, ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ. ꯊꯥꯖ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯜꯂꯤ. ꯊꯥꯖ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯖ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯉꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯖ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯝꯇ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤ, ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯎꯁꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥꯖ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯊꯥꯖ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ, ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌా ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯣ. ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯖ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯊꯥꯖ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ.
ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ? ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯊꯥꯖ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯦꯗ꯫ ꯐꯖꯩ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯥꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯤꯖꯧ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯖ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯛꯇ ꯆꯪꯗꯦ, ꯈꯟꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ, ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯁꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯦꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯗꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯁꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯤ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ರೆ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯈꯖꯥꯏ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯁꯤꯅꯤ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯃꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯏꯗ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯆꯠꯁꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯇꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯕꯤꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯍꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ, ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯐꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯄꯥꯊꯣꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ, ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯂꯁꯤꯒꯦ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯗꯣꯝ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯔꯦ ꯊꯥꯖ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ, ꯍꯦ ꯏꯁ꯭ꯋꯔ, ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯆꯍꯤ 22 ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Asuk kuiba chahi kaya asi mahaktabu tanajarakpani. Adubu nungsirabi magi thamoinadi khangbide ubide. Pari magi mitmangda chonggisinduna hairei. Ningthibi karigino hojik phawba nangna ibu nungsiba ngamjibase. Karigino ba nangna ai nungsirisibo. Aina trabadi nupi amta laitrabo. Laitre nang khakta ngairi. Nangsu phatsu phatman khidre. Phanade kuirabani. Yabibusu yarabani. Hoi phari ai yarage. Ado ngasidagidi amuk hana aigi dunginarakono. Nangise haijinba male. Nangi khudong chaba phangnanaba haijilira. As masigi misidi yare haidi yare. Migi mamangda phajade inarakono haibani. Adubu hayeng ibani warim pisanase. Ai nangi thongala hayeng lakeba. Aduga nangsu thoro yaba natra. Yai. Pari su nokna chatkre. Ningthibisu momon nokna ising soklaga hankre. Haujikti mama ibe mathajasu ahal oisilakle. Ningthibi mayumda hek yaubaga mamana iru maithajananaba ising asaba lumbirami. Ima kainjang chasige. Imana chaningbado hairo. Ima gidi iyada yareda. Ichanabu thongbiba inchang ado imadi pungpen pele. Ima aise luhongkredi imadi itomta yumsida lehaudoini ko. Thaja machagi wa aduda masidine nupi oibigi hauna sani. Imasu ichil inaw kanasu laiti itomtani. Aina luhongduna mafam asida lakpa matamda aigi imasu naitom hingahuribani. Adubu aidi imabu thadoktuna chatningde. Aduna aidi imabu nungtigi unaba lakpasu yagadaba mafam aikoigi khulasida oina adum luhongani. Wa aduda thaja ngakna haima ichabu khulasidagi khangnabaga leirabro hairisibo. Leiri ima parido mana aise yamna nushi na hai. Aina hojik phawba yadabane. Ado ngasidi yathoame. Parido phattaba angangdi nateda. Yamna gyan taba angangni. Phai phai. Adubune nakhoi nungsinare haiduna. Imana pamdaba. Mina tabada nungairoidaba thabakti tawganuko. Hoi ima. Ai imana haiba pumba loine inganiye. Asumna mathangi numitta pari amadi ningthibi unare. Makoi ani achikpa mafam amada punna lakminai. Kaidore nangna tumina laridubo. Khangde pari. Ai wakhalse yam chamamne. Phanade koi chahi su phana haujinkre. Haujik phawba aina mamangai thokiba thodok amata ningsingba ngamde. Tasengna ai isana isabu kanano haibisu khangjani. Ngaibada kalo khangbada kalo matamna purakpa khungchatta soidana awnba lakani. Karigumba nangna wakhal taraklabadi nang khulase thadoktuna chakhigadra. Ai punsigi oina khulasibudi thadoktuna chaloi. Adubu aigi haurakpham adumadi ai amuktang oirabasu chatlugani. Aigi ahalaman haujiksu hinglibra haibado ai khangningi. Makhoina karamna hingliba aibu thibasu lakte. Aibu sikre haina khanbagira haibadusu ai khangningi. Aikhoi ngaibu khanse. Makhoi anidusu ngaihak wari sanaraga mayumda hanakre. Ningthibi mathangi numitta mahak khanghaudana makok adu hairaklami. Masado lepchaba ngamlaktaduna mahak lemaida phamthai. Khanghaudana mahak makokta kanagumbi amana mabu thoibi haina kauraklami. Mema machanupibu koikau kauraklami. Thoibi imagi thoibi nangbu kaida leige. Thoibi yumgi nakanda lotuna leiba mama ibe mana nakal amaromda nonthaduna mabu thiringai mana chensilaktuna mamabu khanghalami. Haima masidi chak chathokla silao icha chak lamamani. Lame ima lao chathorasi. Ayuki chaga do chathokpa loiraga mema thabak suba pamlauda mapuroibaga loinana chatkre. Somda thoibisu ising sokluni haiduna chatkre. Asumna pukri tamna lakpada mana amukta changdriba umang aduda cheliba fajaraba ising aduda yamna yenglami. Mafam adu angang kana amatadi changnade ahal singdi changnai. Thoibi mafam adu changningmana makhong adu thangjinge haina tawi. Changdadi changlage khanduna mahak changlakle. Asum changlakle. Cheliba turel adu makhol yamna hawi. Iraisu yamna kalli. Turel adu urubada chensilakle. Thuna chensilakpada phajinba ngamhaudana irai aduda tasinkre.
Iroibasu haita iraknagadawraba matam aduda khanghaudana turel adugi lairemba adu thoraktuna mabu kanbirami. Irei adudagi laukhatpiraga kangphalda thambirami. Isingi lairemba adusu mahaka pangkhakni. Marup sanaba yaba mioi amagumbani angangni. Marup, nahakna aibu kanbibagidamakta yamna thagachari. Ado marupu kanano? Aihak turel asigi lairembani. Aigi mingna Pamel kawi. Nangidi kari kawbuge. Aigi mingdi Thoibi kawi. Yam phajai mingse. Saksu yam phajai. Makhoi anidu chahi 13 sunarabanina nuksibagi ihol phaunaragli. Thoibisu lairemba aduda yamna khoida jarure asum tawna toina umang aduda laktuna lairemba aduga wari sanarami. Khajik makhoi anidu naksinaraglami. Nongmadi Thoibina lairemba aduda wahang amakhak hanglaglami. Pamel, karigumba turel asina ising lepkrabadi nahak kamdawgani hingadra natraga atopa mafam amada chakhigadra. Turel asigi ising asidi aigi khutsemni. Aina leheningba matam adu phawba lehengani. Karigumba turel asina ising kangkrabadi aihak hingduna lairi haina khalurano. Pamel, punsi chupa turel asigi ising asi leptana chelhanbiyu. Nang khaktana aigi punsi waijage. Aigi thamoy asisu kanada pithokloi. Nang khaktagi waijage. Adubu karigumba nangna aina tana lamlanba kana amada mityeng thakhrabadi. Aidi punsi chupa chakragani. Amukhana turel asigi cheliba ichel asisu uba phanglaroi. Adumna haigano Pamel, ai nangbu punsigi kawrugi. Makhoi anidu thajanabagi wasak ama lepnari. Mathangi numita Thoibi amadi makhoigi imung manung punna khul amada pochai yonba laklami. Lambigi mataida makhongna chatuna lai. Khanghaudana tunglomdagi nupa amana thuna hawa gari adu thuna thaurakpa aduda soikhibadagi makhoi ahum aduda thomjillami. Gari aduna thombada Thoibi adu lambi adugi nakanda labuk lairiba aduda onthakirami. Aduga mama mapa ani aduna lambida adum taatuna lairami. Gari thauriba misak adu kumtharaktuna mama amadi tombabu mioi kharaga loinaduna garida hapkatlami. Adubu Thoibidi makhoina ukidre. Ningthibi wakhal tarakle mahak mapi taraklami. Talak aduda thajasu changlakle. Ai, bema, icha kaidawrage hayo. Ima, ai wakhal tare ima. Thaja machagi wa aduda mahakti amuksu nungaiba poklami. Adubu mabu thadoktuna chatkigadra khanduna yamna wajai. Haujikti nangsu wakhal tarabanina phari. Nangi ningjaba pumba thongle. Aigi ningjaba pumba thonglabasu. Asukoiba matam asida aibu lamjingbirakpa ima saklabina hakpu yaudana. Aidi punsidi mai pakloi. Mapung phadraba punsi haibado adumak oiragani. Aina phana wakhal tarabasu. Ima budi punsigi thadoktuna chatloi. Aigi asengba ahal lamansing adudi ngasi phawba macha aibu thirakti. Ainadi kayada wana ngaijaba. Thaja wa aduda mahakna fumduna thamlamba wa pumba lotuna thamba ngamlaktraduna kaptuna hairei. Bema, pumnamak ase imagi irali. Tasengna matam aduda nangi ahal lamansing ado nangbu thiba laklami. Adubu imana nangbu inaktagi lapthokhaningdabadagi aina wafam ase losinduna thamkhibani. Nang masigidamakta imabu warauganuko. Ima, kapkano. Aisu khangi. Imana pumnamak aibu nushibadagi thokhibani haiba. Madu pumnamak singado oidunasu. Imabudi aina kawrui. Ai amuktangdi. Aigi haurakpham khuladuda chacharugi. Aigi asengba ahal laman singadubu unarugi. Karigumba makhoina hojik phawba hingduna lairamba taragadi. Makhoibusu puraktuna aikhoi punna hingminasi. Macha aigi ifamdadi apopo poktaba karimata khenaba laiti. Ima anigi minungsida ai penjare. Chatkadabani. Imasu makhoi anigi mafamda. Aina tawjaruba adubu lale haiduna haijage. Ningthibi numit adu maktada pariga unarami aduga khongchat adu makhoi ani punna chatminaba haiduna hairami. Pari mabu thamoi singna nungsijabana wafam adu yathoragle. Mathangi numitta chatnanaba thaurang tawrami. Ahing adu haujin khrabada nongalakpada makhoi ani du punna chatminakirami. Ningthibi magi khul adu yaurakpa matamda mana angang oiringai chen chongduna sanarakiba labuk lamhang sing adu ubada mapi tarakle.
amadi mama Ibemagi ising sokminakhiba pukri adusu hojikti napina pungsong songjilamle makhoi ani do leptana lakpane ningthibigi yum adu yauraklammi konthong adusu pungtek teklammi ngaihakti magi mamit adu mama mapa amadi makhoi ahumna sumang aduda nokminaba adu uraklammi ningthibi khangba ngamlaktraduna mapi tana kappi ima pabung nachalai pari ningthibigi mataw aduda mana hena nungaitaba haibadu oire mabu themjinbirami asumna konthong adudagi changlakli yum adu kanasu leiba ude so sulole amadi mangol adusu una wana na pumthan thankre thangnabada leiriba yumlonaba mau ama laktuna hanglai ibema kana oirabano ningthibi nupi adubu masak khangi ine ai thoibi ni khangraba memcha wa aduda yamna ngai thoibi karino ngasi ine na uriba saktamasibo nangbu nahan makai kadai da lairurabage ine ai wakhal tadana adumak lairure adubu ngasidi aigi haurakpham thirakli aigi ima babung makhoibu kadai da chakhibage memcha haiba ingam ngamdana nangi ima amadi babu nangbu matam pumbada yamna ningzabani nang tabu wana ngai jakhibani nangbu thiba mafam khuding chatki adubu phangdrabada makhoi ani ado yamna kapki makhoi ani gi asa pumba mangkhre haiduna yamna sonthajai numit kharani gi matungda masa ado sonba heman khibana makhoi ani ma taibang pale sibu thadoktuna chatkre thoibi wa adu tabada panthaba ngamdana higna kapthorakle ine ichilesina pena nushiraba ahallaman singbu kujaba phanghautre mapok asimagi makhoi ani gi nungshibana aigi punsi ase awaba amadi piramle ngasidi makhoi ani bu pena kaujage khanduna ai lakhibani adubu ichilase tumina layu hainuna tamkhramali thoibi ine sukari haigadabno khangdre masini miyoibagi mapo aikhoibu nongmadi siba haibase soidrabani adunane aikhoi penthokna hingba tabani upai laitraba thoibi yumadugi so ado memchadagi lauraga hangtoklammi aduga mama mapa amadi makhoi ahumgi ayekpa saktamadu lauthoraktuna puduna chatkre ningba kaina halakpagi lambida thoibi khanghaudana umang adu ubada karigumba ama ningsinglakle mahak thona chenkhalaklammi matawaduda parisu magi matungda inarai thoibi mana mahausa ukhiba turel adu amukhana ukhidre napina mahut sinduna lairami matawaduda mahak lairemba pamelgi wa adu ningsinglakle masina takpadi lairemba aduna mabu thamoi sengne nungsijai haibadu taklibani khanghaudana nungsit amakhak liri silaklami thoibi amukhana lairemba pamel uba phanglaroi haibasi khanglammi amadi magi damak thawai ka thokraba nungsiba magi damak karisu tawba ngamhaudre mabu nungsibagi oina ningsingba oina magi ngaksamda yaliba phi adu laukthoktuna turel aduna chelamba mafam aduda thamlammi aduga mathanta wakhalda asumna khanjarami pamel ngasidi ai lakle aina lakpa mikhup asidadi nahakti chatkre tolabi mapok asibu nangna waroganu ko ngasisu ai nangi wahasing adu ngakli adubu aigi laibakta asumna tamlambana ngasidi aikhoi ani bu lapthokna hali punsi chupa mapu mahaki manakta nang nungaina layu ko mathang haiba mapok amada nang ai amuk thingnakisi nangi singba ngamlaroidaba nushiba sibu mathangi mapokta aina soidana singjage ko thoibi mathanda kablaklammi paridi magi matawaduda makok ngawre asumna makhoi ani dusu amuk mayumda hankre haukrabade haukre hojikti ningthibi su wakhal tari magi maming thoibi amadi ningthibi anima kaurami matamna purakpa khongchatna pari amadi makhoi ani su nungsi panthung yaukre thajaso ahal oisilakpana thabak suba ngamdabana machanupi ningthibi na mabu parigi mayumda puduna yamna nungaina ingna chikna awad apa amata leitana anauba punsi aduda makhoi punna harau nungaina ingna chikna lemina khirami